พี่น้องประชาชนครับช่วงเวลาหลายสัปดาห์และหลายเดือนข้างหน้าต่อจากนี้ไปเราอาจจะต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่เลวร้ายและเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของประเทศไทยอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราช่วงเวลานี้จะเป็นบททดสอบที่เราทุกคนไม่เคยเผชิญมาก่อน In March of 2020, the Thai government declared a state of emergency. Soon afterwards, borders were closed to foreign arrivals due to the stringent measures to curb the spread of the coronavirus. The number of foreign tourists dropped dramatically from nearly 40 million to 6,700. The tourism industry generated 3 trillion baht for the country, which equals 20% of the country's GDP. 2/3 of that tourism revenue came from foreign visitors, but that was before the emergence of the coronavirus. So far, more than 4 million people have been forced out of work, and millions more who work indirectly in the tourism industry have also been affected.โควิดก็คือเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะจากที่เคยมีลูกค้าเยอะก็ลูกค้าก็หายไปเพราะเขาไม่ให้นั่งที่ร้านแล้วก็จากที่มีลูกน้องหลายคนตอนนี้ก็เหลือแต่คนในครอบครัวก็คือว่าก็บอกให้ลูกน้องพนักงานเข้าใจว่าไม่ไหวแล้วนะต้องให้ออกอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่ารายได้น้อยลงเชื่อไหมเนี่ยที่ธนาคารนั่นตรงนั้นมาสุดตรงนี้เต็มหมดเลยคนมานั่งรอนะเพราะว่าฝั่งคันนี้ไม่มีที่ให้เขายืนแล้วเต็มหมดเลยเดี๋ยวนี้เต็มหมดเก้าอี้ก็เต็มฝั่งคันนู้นก็เต็มเพราะโควิดมาหายไปหมดก่อนโควิดนี่ก็คนเยอะครับผมขายกันเทน้ำเทท่าเรียกว่าเททิ้งเลยดีกว่าขายอย่างนั้นเลยพี่ค่ะคนเยอะมากครับทุกที่ทุกเจ้าเนี่ยเยาวราชขายดีกันหมดเกิดโควิดก็เททิ้งเหมือนกันพี่แต่ของเน่าเสียนะที่ต้องเททิ้งเพราะมันไม่มีคนพี่ขายก็ไม่ได้ออกมาขายกลางโต๊ะไม่ได้ขายได้ใส่ห่อวันละ100-200ผมก็ต้องจำใจออกมาเพื่อให้ลูกน้องได้กิน
every Saturday here there's always a market, and Saturday night we have a night market here, and that was before. That was vibrant. There were molam dancing down there, there was singing down there, there was a huge footfall along the promenade there, and it brought a vibrancy, it made people feel good. The vibrancy Thailand possesses is partly because of how lively the streets can be. So when there are no tourists and low demand, that vibrancy just disappears. There are around 100,000 street food stalls in Thailand, with an estimated market value of 3.4 million baht. Though food is essential, being a street food vendor cannot generate as much income as it used to. Many have given up. Many have fought on. Sombat Chai Song, a pancake vendor in Nong Khai, is one of the people that keeps his head down and fights on. He said most of his friends who are also vendors just gave up. His income was down 70%, but he just keeps going out every day. His day begins at 5 a.m., and he is out selling his pancakes until 9 or 10 p.m., 6 days a week. โอ้ยการเงินแย่มากครับผมครับโอ้ไม่เคยเป็นหนี้ก็ได้เป็นหนี้นะครับผมโอ้โหแย่สุดๆเลยไม่เคยพบไม่เคยเห็นครับจนท่วงเขาปิดประมาณ2 หรือ 3 เดือนเนี่ยแทบตายครับผมตอนนั้นน่ะแล้วทำยังไงโอ้ก็ไม่รู้ครับชักหน้าไม่ถึงหลังทุกคนเลยครับไม่ใช่แต่ผมคนเดียวหรอกพวกขายตลาดนัดนะไม่ใช่เขาปิดตลาดนะครับไม่มีที่ไปเลยครับพวกขายที่หน้าบ้านขายเท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้ว ช่วง2-3 เดือนแรกที่ว่านี่คือช่วงปีที่แล้วเหรอคะครับจนเขาปิดตลาดนัดนะครับเขาไม่ให้ขายอะไรนะครับช่วงนั้นแหละครับลำบากที่สุดเลย ไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่มันหนักหน่วงขนาดนี้นะครับ Street food vendors in other tourist destinations like Chiang Mai, Pattaya, and Phuket also felt a huge impact during the lockdown. They needed to adapt to survive. Many of them have turned to rely on technology and delivery drivers, whereas some, such as Sasiwan, came up with new ideas to survive. She only depends on a food delivery platform and gets her own staff to deliver the food. She also started selling cakes, something she learned a while ago, but it never caught on at her food joint. Somehow, it is now getting more popular for delivery. Delivery ของเราจะเป็นแบบเป็นพวกไรเดอร์อะไรอย่างเงี้ยมารับใช่ไหมคะแต่ทีนี้เราจะให้พนักงานที่ยังอยู่กับเราเป็นคนส่งกับข้าวเองใช่พนักงานเขามีงานทำเขาได้เงินแล้วก็เราก็ได้ลูกค้าที่แบบข้างๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยด้วยในพัทยาด้วยเหมือนแบบมันว่างมากค่ะคือช่วงโควิดคืออาหารก็ไม่ออกเราก็ไม่มีอะไรทำก็เลยแบบลองลงขายเค้กดูเคยเอารูปเค้กที่เคยไปเรียนแล้วลงขายดูทีนี้ลูกค้าก็ทักเข้ามาเรื่อยๆแล้วเราก็ไม่ได้ขายแพงอะค่ะเริ่มต้นแค่ปอนด์ละ200 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขายดีมาเรื่อยๆเลยค่ะก็มีออเดอร์ทุกวัน The deadly coronavirus outbreak has caused serious displacement of a majority of small street food vendors. Yet, in the midst of every crisis lies great opportunity. During the middle of the third wave of the coronavirus pandemic, the total number of COVID cases in Chiang Mai was more than 7,000, with 37 fatalities. Som Chok decided to open his street food stall in the once touristy area, Chang Klan Road, not far from the deserted Chiang Mai night bazaar. His signature menu is goat curry served with roti. This is similar to the famous franchise, Roti Pade. Som Chok is her grandson and also the owner of the Hamsa goat farm. His 15-year-old business was significantly impacted by the COVID lockdown as there was zero demand. ช่วงนี้มันต่ำลงมากนักท่องเที่ยวไม่มีแล้วก็ลูกค้าหลักของแพ้ก็คือคนจีนคนต่างประเทศซึ่งไม่มีเข้ามาช่วงนี้เราก็เลยหันหาลูกน้องกันว่าทำยังไงกันดีเรามีฝีมือในการทำแกงอยู่แล้วแล้วก็โรตีเราก็มีประเดโรตีที่แบบสุดยอดอยู่แล้ว
ทำยังไงให้มันมาจอยกันได้ ก็เลยตัดสินใจลุยกับอาชีพโรตีกับแกง ซึ่งหาทานยากมากในเชียงใหม่ แล้วก็ประเด็ก็บอกลุยถึงตัดสินใจทำกับลูกน้องทั้งหมดที่ว่างงานกัน Early this year, the vaccine rollout had been very slow compared to other countries in Southeast Asia. That sparked a public outcry, and the Thai government came under fire. The situation has improved since the government procured millions of doses of vaccines from other countries, plus locally made AstraZeneca vaccines from Siam Bioscience. So far, 87 million doses have been administered, and more than half of Thailand's population of 66 million are fully vaccinated. Anutin Chanvirakul, Public Health Minister and Deputy Prime Minister, said that Thailand will receive at least 90 million COVID-19 vaccine doses in 2022. After 18 months of COVID restrictions, Thailand finally reopened the country to vaccinated foreign tourists in November, despite 6,000 to 8,000 new cases every day. However, the government has been in eager anticipation of reviving its tourism industry. Small street food vendors also have high hopes for the reopening.ที่ดีใจไหมแบบจะเปิดประเทศเราดีใจสิดีใจมากแต่ก็มาพร้อมกับความระแวงเนี่ยตอนนี้ก็คือต้องมีเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ต้องเซฟตัวเองเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่มันก็ดีกว่าไม่เปิดมันดีกว่าไม่เปิดนะอย่างน้อยทำให้เราได้สู้กับมันถ้าเราไม่เปิดเลยเราก็แพ้มันอยู่อย่างเงี้ยเราก็ต้องหันมาสู้มันนะเพื่อความอยู่รอดเนาะยังมีความหวัง คิดว่ามันก็ต้องมีความหวังเลยพี่แหมมันถ้าเรามาอยู่จุดนี้ไม่มีความหวังไม่ได้หรอกถ้าเปิดมันก็ต้องมีความหวังเลยว่ามันจะดีแต่ว่ามันจะช้าหรือเร็วอันนั้นก็ค่อยๆดูต่อไป Nothing in this world lasts forever. It comes and goes. However, this rule cannot apply to the coronavirus because, according to the World Health Organization, it will not disappear. For all of us, it seems like we have no other choice but to learn to live peacefully with COVID-19. ส่วนตัวเนี่ยสถานการณ์โรคระบาดมันให้บทเรียนอะไรกับเราบ้างไหมคะ โอ้คืออย่างแรกเลยนะคะ คือการที่ปรับตัวที่จะอยู่กับโรคระบาดอะค่ะแล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งนั้นช่วงแรกอะค่ะเราก็จะแบบรอการหายไปของโรคระบาดแต่พออยู่กับโรคระบาดสักพักแล้วเราก็ต้องปรับตัวเพื่อที่จะเรียนรู้เพื่อที่จะอยู่แบบอย่างยั่งยืนแล้วก็มีความสุขอะค่ะคือไม่ต้องคอยระแวงIn every adversity, there's opportunity for people, no matter how bad it is. I'm looking forward. I'm an optimist rather than a pessimist. So I feel that, please God, please Buddha, that in maybe a year and a half or 2 years' time, you come back here again to be singing and dancing here, up and down the bar and out the back and out the front.